Ngiyathi kungicasula le nto kodwa hayi babuyeni umoya wehlabe yabona sabe saqhubeka sakhuluma unobhuti babo lapho yamboke ngesilaka nje uba unongihlaba imvubu nje mina abalandeli ngomholi yabona ngeke abalandeli bami bekuvuka lokho ngiyanhlonipha kakhulu hayi cha akukho ngubambile futhi ngiyaxolisa yabona yebo akukho ngubambile angizile ngiphina futhi bamba lapha ngenhlanhla enkulu-ke hayi bagcina-ke umuzi wakini kodwa nakhona futhi mina ngikhumbule engomeni yami ngikhuluma ngiphatha ngisho isibongo nje sakamanqele ngithi kamanqele kwaba ukuthi angikhumbuli yabo kangangoba kwaze kwagcina sekukhona abantu abafuna ukufake izinto ey'ngekho la bathi mina ngikhulume ngaze ngafaka ngisho igama kamama wakho mntaneni into engangeke ngize ngenze umama wakho ngimhlonipha kabi yabo ngeke ngaze